Tayai, nungairiba natra? Hoi, nungairi haiba tare. Tayai se, yamna hongame. Hanaga manatre, yamna hongi. Thoi, hongba tabane. Matam amada nangna ibu pupang sudabane haiduna hanthana yengiba natro. Aidi pupang sudaba lairba singbu hanthana yengba mijingja. Tugatche. Tayai, ngango, jayo. Ngasidi, ai tayai gi mafamda mai thiri. Adubu tayai, ai tayai budi thamoy sengna nungsikibane. Yar taningdre. Ai makhatana nangi longnam chirol waido taningdre. Ifamda masing khangde sanabiramaga chatkhrabi nangna. Ngasina karigi amu ifamda kai haurilibano. Aingonda sanaba otpase pendribo. Hayo thoi. Ngasidi tayai da otpagi sanabagi itik ibasu sajade. Aina tawruba pap mayamduna ngasidi mahi oina sakhalakduna isase sitpa thungna chaklari tayai. Ngasidi ai ware tayai. Miyoi bagi mapokse kuba kunamne habase ai kaurure. Tayai lairaba pupang sudaba mibo hanthara yingluba paisa paiba pupang suba mi khaktana mini khaloba aigi wakalse. Ngasidi kapdaba saru oirere tayai. Thoi, miyoi moina podi kharaju ijat laini hingba tamje. Pupang sudaba lairaba misaktugi khalaga matam kharadung oirabasu honajabagi tanjado khajiktang oirabasu pibiramagadi yarese sigi waje togase ngasi nangna ibu ningjinglapadi kari lairage Tayai, yarene ai loina khange ai loina batarene haujikti ai mi ama oire isagi senthong lambi leire iromdom le pangamjare masida natro nangna ifamda amu kai horakliba yarese hairo nangna pamliji kaino tayai, yari tokpiro. Ai tawba ngamdre. Aina ngasi tayaibu ningsingjarakpani. Kamdauri nungairibra hangena sum tawrakpane. Tayai, ai thamage. Ai amona tayai da call tawraklari. Ngasidagi ai khonjel asisu tayai gi mafamda amu ana tahalari. Tayai gi pusida nungaiba to hoibiyuko.